klenge schlaue Jong, dee seng Famill dëst Joer beim Chrëschtdagsiesse wëll iwwerraschen. Hie weess, wou et déi beschte Büschen am Land ginn a mécht sech heemlech op de Wee. De Charly stellt sech schonns vir, wéi iwwerrascht seng Famill wäert sinn, wa se zesummen déi wonnerbar Glace iessen. Mee wat de Charly nach net weess, ass datt d'Luxlait dëst Joer eppes ganz Besonnesches an hirer Büch verstoppt huet. D'Luxlait wënscht iech vill Gléck!